Наци библиотекинче «Культура 2.0» уҫӑ лекторий иртет. Унта Питӗр хулинчен килнӗ специалистсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ӳнере сыхласа хӑварасси, ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва хаклама вӗрентесси пирки ыйтусем хускатаҫҫӗ. Кун пирки сюжетра. Ку проект Шупашкарта 2 кун ӗҫлет. Унта культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Уҫӑ калаҫӑва Питӗрти специалистсем ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш кунне вӗсем пухӑннисене хӑйсен ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ. Петергоф музей-заповедник ҫумӗнчи вӗренӳ центрӗнчи Валерий Мэнк, Пушкин музейӗ ҫумӗнчи Мусейон центрти Наталья Кузнецова ачасене музея илӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Тӗнче улшӑнса пырать. Унпа пӗрле пурнӑҫ майӗсем те урӑхланаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру халӗ телефонран уйрӑлмасть. Интернетра ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашаҫҫӗ, тус-тантӑшӗсемпе хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсене хумхантаракан ыйту хуравне шыраҫҫӗ. Виртуаллӑ майпа килтен тухмасӑр ку е вӑл музея ҫитсе курма та пулать. Паллах, ҫакӑ вӑхӑта перекетлет. Ҫапах та инҫет экскурси чӑн пурнӑҫрине ҫитеймест. Питӗртен килнӗ хӑнасен шухӑшӗпе ачасене 5 ҫултан пуҫласа музея илсе ҫӳремелле. Чӑваш Енри учрежденисем вӗренекенсене илӗртес тесе тӗрлӗ май усӑ кураҫҫӗ. 5 музей ҫуртне пӗрлештерсе тӑракан квест та пур, вӑл халь те ӗҫлет. Эпир ӑна ӳнер музейӗпе пӗрле тунӑччӗ. Ку квестпа халь уйрӑмах ҫак музейсене кӗртмелле мар чухне ҫӳреме май та пулатчӗ тесе каласшӑн ачасене. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ҫурчӗсен патне пырса тӑмалла та, вӗсене пӑхмалла та, ун ҫинчен каласа парса ыйтусем ҫинчен, ыйтусем ҫине хуравлас пулать. Ҫавӑн пекех тӗлпулура хальхи электронлӑ кӗвӗ пирки сӑмах пычӗ. Техника аталаннӑ май ҫак пултарулӑх вӑй илсе пырать. Уйрӑмах ҫамрӑксем ӑна килӗштереҫҫӗ. Электронлӑ кӗвве ҫырма ансат. Ҫакна валли ятарласа музыкӑна вӗренни те кирлӗ мар. Тепӗр енчен ку композитор профессин хакне чакарать. Калаҫӑва культурӑра ӗҫлекенсем, студентсем хастар хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫамрӑксем пирӗн питӗ пултаруллӑ. Вӗсен пултарулӑхне малашне те аталантарас тесе эпир паянхи кунах пирӗн патне хӑнасене чӗнтӗмӗр. Вӗсен ҫамрӑксемпе ӗҫлӗҫ. Вӗсем пулӑшнипе эпир хамӑрӑн ҫамрӑк ҫынсене, ачасене музейсене мӗнле илӗртме пултаратпӑр. Вӗсем валли мӗнле ҫӗнӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр. Унсӑр пуҫсӑр музыкӑпа ӗҫлеме те вӗсемпе пӗрле тӑрӑшса ҫӗнӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртес тесе шанатпӑр. Питӗрти специалистсем ҫак ӗҫ-пуҫа 2019 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем Сыктывкарта, Чӗмпӗрте лекторисем йӗркеленӗ. Паян хӑнасем комикссен пӗлтерӗшӗ пирки калаҫӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.